La temporada de invierno se instalará a finales del mes de mayo, según los especialistas del clima del Instituto Nicaragüense de Estudios Territoriales INETER, por lo que a inicios del próximo mes se presentarán solamente chubascos. Lo que ocurre a inicios por el calentamiento, sobre todo, son estas lluvias convectivas de corta duración. Son muy locales, podrían tener hasta tormentas eléctricas en algunos sitios, sin que sea distribuida en todo el occidente, ¿no? Van a ser en pequeños locales, pero muy fuertes y de muy corta duración. Se recomienda tomar precauciones tanto por las lluvias ligeras en las tardes como por las altas temperaturas, con sensación térmica de 38 grados. Tendríamos un ambiente caluroso. Vamos a persistir con temperaturas bastante altas y sensación térmica bastante alta. Ayer, por decir un número, llegaron a 38 grados en occidente la temperatura y en el resto del territorio estuvieron entre 32 y 36 aún con calor, debido a que, si bien es cierto, se está nublando un poco más, todavía no tenemos esta cobertura nubosa que esperamos en el periodo lluvioso, ¿no? Y por ende tenemos bastante calor. El oleaje estará moderado con olas de hasta 2 metros en los litorales y el viento persistirá moderado a ocasionalmente fuerte. Esto debido a la influencia de estos sistemas de alta presión. Las pocas lluvias a inicios de mayo afectarán el occidente de Nicaragua, principalmente los departamentos de León, Chinandega y parte de Managua. TV Noticias, Margarita Cáceres.